Ya puede también ma-intercept el personal del Police Station 8 na sinunok el un alegaw smuggling activity na di ila area of responsibility ayer madrugada. Este después que recibí sila información mismo que tiene también takarga mag-aaros alina highway del Miramar Calarian a las 3 madrugada ayer. Razón para man-dispatch enseguida personajes y padesangga con este truck que ta contiene 200 saco del 25 kilo mag-aaros tiene marca AAA, amarillo el color del saco. Nadila investigasyon ko el driver del truck na aparece que tiene gali pa mag-aaros. El tiene que descarga el unjung kung alin na lugar y cuando alcanza sila. Ya pwede pa sila confisca con el aumento 100 saco de 25 kilo mag-aaros. Na entrevista con Chief Inspector Raymond Bautista Iho, jefe del Sirunok Police Station 8, ele habla que ya pwede sila conocer con el dueño del arroz como si untal Al Nasser Usman, que ya presenta documento desde el Bureau of Customs pero del Hologale Este. So yan, present lang ele conmigo photocopy from the Bureau of Custom Jolo. Amount paid is 40,009 pesos. Then an ask you for the original photocopy lang daw ele dyan eh. Then supposedly si ben limpio sila, so ben grande el diaton wharf. Para anda sila na wharf palya sila man unload ko nito. Si Bautista ya habla que si legal el arroz porque necesita con esta descarga na lubrigo lugar y hindi descarga ali mismo na pantalan lokal. Aumento pa di suyo, kaya este magamodus ta prinsipya también ali na costa weste este tiempo que tabi siya sila. So ben bust gat el diaton coastal, no pwede kita man monitor kay skuro eh. So tan rely kita na reports pati kun el diaton mga intel operatives. Con el mag-aaros ya karga el otoridad para na truck del barangay de Sinunok para entrega na opisina del Bureau of Customs na pantalan lokal. Siendo, a mediante informa sila con el confiscación. Nuay asigun quien ya anda kanila personajes del Customs para el propio turnover. Albert Luna, Dateline Zamboanga.